Loron 3 fulan Marsu sai loron importante tebes ba veteranu sira ne'ebé uluk luta ba independénsia. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa liga ho loron veteranu segunda-feira ne'e iha Farol, Dili. Mari konsidera loron veteranus ne'e importante tebes ba sira ne'ebé veteranus duni, la'ós ba veteranus falsu. Portantu, nia parte preokupa tanba tinan ne'e governu la selebra loron ida-ne'e. Dia 3 de março ne'e sai loron ba veteranus libertasaun nasionál. Ne'e importante tebes. Importante liután kuandu bainhira ita agora haree katak problema veteranus sira-nian ne'e loke debate oioin. Sé mak veteranu, sé mak la veteranu, sé mak 7, 14, sé mak 15, 19, sé mak 15, 18, sé mak 19, 24. Debate oioin ne'e. Tinan ne'e maka debate ne'e manas liu. Tanba ne'e, komu governu la halo buat ida ba loron ida-ne'e. Ha'u hanesan fundadór, líder opozisaun, partidu opozisaun boot liu, ha'u deside atu halo buat ruma para atu rejista tempu ida-ne'e, i para atu loke debate ne'e ba vizaun pozitiva. La'ós loke ba vizaun negativa. I ha'u deside atu vizita uitoan fatin importante sira iha Dili ne'e. Hanesan parte ba iha fulan Marsu ne'e, parte ba komemora loron veteranu ne'e fulan ida tomak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.